Дела дикал, салам-маршалла ду тхуна бусалба нахе. Бакъалла бакъдолуш дона, вай хӀара шо долийра цхьана дийнахь. 3 миллиард 315 миллионов рублей ахча декъаш, малоимущие, илсанжираеш царна иштта дона, болх бина, 12000 сов уьстагӀ бекъа гӀурбан дона, вай дӀакхелхина болчарна, дӀадина болчарна, иштта гӀурба деана ца боцчарна. Суна дона, хӀокху дийнахь беркат тӀом чекхбаьлла, вай кӀентий цӀа баьхна лаьа суна, вай толам баьккхина, Дала дӀакхелхина хир гӀазот болу чевнаш ийманца дӀаерзо, Дала барт цхьаъ болуш дай хилла.